Nana, an nana koto mo khai, an nana bin baita. Kasi bang orang hangranya awan, hangranya awan tuna ini payo an nana koto na. Hengke tabuk hangrani ambaza khai tongo. Hengke hangrani khnasi hangrai tini na awan no khai toni baikha hengke omo hengke awan ekdom dekthai se khaikha hengke hengke nana songbagui rogo kwbangma jaiti gosti rok no rihono nangbala aboni bagui. Hello, jotna na phungka ham. Ke belai ke excited deng jagang tini hangrai awan chana bagai hengkai ekdom awan dau jotna khai pai bai ja. Hengkai tabuk awan chana bagai ekdom excited deng jagang belai tong thukjak. Hengkai abona hanarong na jotna na hangrai ni phungka ham hengkai tabuk hengkai awan chalainai ekdom phungai sri sri na tukui musui paikha hengkai ani nana dai sungbai baba sungbai awan chalainai hengkai norong no phunungai norong nai tongdi. Hengkai tabuk awan chalaisina chwng hangrai ni hengkai ani nana dai asuk laikha hengkai sa asuk laijak borok ekdom thanda ni bagui kwchang laijak hengkai awan bangnai rok khai ani mwnai hengkai tei baba bo bagui tongo hengkai ani papa bo jengsak bagui tongo awan hengkai tini belai khe siyari bo kalaijak hingke bo aswk thanda hingkai ani dai bo belai khe sori hamya wngjak hingkai belai khe sori hamya wngjak ani dai hingkai tei nana bo amtui no hingkai thanda ni bagui borok aswk khe kwchang jakha hingkai tabuk hingke awan chalaisinai sak chai signa ko awan. Awan dasar sekarang. Awan bang siya nanti kita na hari mui. Salaji. Tas tangka. Sodar asuk lakha. Sibing bin ka. Sibing sing sanong. Tas tangka. Bunu kwa sa pungi. Asi pun doko. Ayah kau tu mai tangan bisa. Sinai ang suruh khai sinai. Nasi tomali asuk. Komo khai an nana bin bai an nana koto. Hingkai nana songro sok paijak bono awan tun paina bagui paijak hangrai ni awan ni paina bagui ang tau bongoro paijak hingkai tei nana songro paiya bo balok suka ang aboni bagui. Musang duro ongo nana. Hingkai bin manai bai bo malaya balok suka bo o nana ni bo nana koto ni bo aswk no sori rok hamya mang aboni bagui. Hingkai tabuk ang nogo thangsinai hingkai nana bo chwng no nairukjak hingkai jotono no hambai aswk no.